Itum inglong ardu bomlo. Non Mandoli Anglong nat. Itum arideng along. Jata bag hai ta chevan unelo. Arleng karleng ong mane kardu. Tame mane ko-an ma inglong kardu hedi, ok aphan ansa kimi na. Lasi non itum bang thom. O Jikin Phangcho, lapen Ajit, Tongphar, pen ne, bang thom inglong ardu bomlo non ke. Rong Anglong kili chuan lo ya. Ekdom parok jangphong katiki. Ue. Ose la. Ladak arat atum ke APHLC aphan ke ekdom wholehearted. J.I. Kathar sir aphan MP pahai nangpi. Lalo. Non itum damlomlo nongve dak sedu penap an dah dolang. Ekdom kachingki chingvai ekdom. Ano. Turun lo don atum ta kelang non arat aphan.